YouTubers, ketemu lagi dengan gua, Asep Ayari. Jauah balari, kok dapek kito manjago jarak. Lapeh panik urang-urang tuo kito di Sungai Lakuak Data buek musalanyo, jadi oyaklah kotak tu sakaliliang. Ah, tu ah. Oyak ka muko tu bagai ah, untuak sungai ah. Ah, tu ah. Itu tukang canang tu ah. Ah, oyaklah kotak tu, Kopral, dah ko mulai baliak ko. Udah bisa lo ko mah, kalualah talentong malam baik. Yo, buat nak ko. Hah? Ah, jadi, aku yo rancak itu mah, nan maraso pandai mambuek talempong datang ka meja. Memang sakiah lah, cik, awak. Tu mah labai. Kuda, awak. Kalau mambuek surau di Lakuak Data, yo. Kotak se oyak lai. Kun. Canang mah, canang habis. Ah, dah tolong ya. Tolong awak kalentong stek dah tolong ya. Sungai Kuak Data lo, kini Sungai Kuak Data lo, nan kini untuak buek suraunyo. Suraunyo untuak palapeh panek dek urang-urang tuo kito nan tingga di kampuang, baliak sawahnyo, malapehan panek di surau tu. Ulanglah baliak, canang mah, yo, canang. Kalau kami manggua, ko ni pandai narinyo. Yo, buahnyo amak labai. Oyaklah amak labai lu. Ko amak ado ko. Iyo, dioyak lu. Ko amak labai yo. Oyak baliak yo. Dioyak baliak. Mah canang teko. Mah canang di kampuang tu, banyak lah. Wah. Itulah banyak. Ko mah labai tu surang ah. Lah rindu dunsanak-dunsanak kito dari rantau, baru bisa di Jadi, nan di bawah ko, sapanuah ka bawah, memohon. Ba, malah baik lah bisa dioyak, yo.